Selamat Hari Sabat ngagai semua bala kitai menyadi dalam Tuhan baka ke pagi hari Sabat tu. Nyadi aku bisi peluang betemu enggau kitai baru. Nyadi pagi tu aku ka ngenang pengarap. Lebih agi pengarap ke diguna kitai lebuh kitai betapi enggau timpuh iya ke penuh penusah dalam pengidup kitai. Nyadi sebedau nya aram kitai besampi dulu, Tuhan Apai kami di serega, pagi tu kami ngangau ke Roh Kudus Nuan ngambi ke muka ati runding kami, ngambi ke kami ulih ngereti ke pelajar ti ka didinga kami pagi tu. Terima kasih Tuhan, Nuan ninga sampi sembiang kami tu dalam nama Jesus Tuhan kami. Amin. Siku penulis ke benama Robert Schuller udah nyadi tebilang ketegal jaku iya lalu mega enggau siti bup ke ditulis iya ke bejuluk dalam jaku English Tough Times Never Last But Tough People Do. Enti nya disalin ngagai jaku kitai, Timpuh tusah bisi tang enda lama. Tang orang ke kuat deka tan lama. Kurang lebih pia lah jaku nya tadi. Nama kebuah kitai nyebut timpuh penusah tu? Laban kitai semua udah ngasaika penusah iya ke ditapi kitai enggau mayuh macham pemar ke ditapi kitai sekumbang lebih dua taun tu ke udah ketegal penyakit Covid 19. Lalu kitai ngasaika tempias iya dalam taun tu. Lalu kelimpah ari nya mega semua kitai endang bisi aja betapi enggau timpuh ke mar, timpuh ke pedis tauka tusah. Iya ti balat ngeruga pengelantang ati kitai baka sekeda. Bisi penanggul meh kitai tu tadi ari segi duit belanja baka ke diatu semua dasai kitai magang utai ke dikumbai orang inflasi rega utai niki rega utai ke dijual kitai nurun lalu nya mega utai ti nyadi siti penusah dalam pengidup kitai. Bisi mega kitai nya tadi betapi enggau penusah ruang bilik. Laki bini kini enggau bala anak kitai kini enggau kaban belayan kitai kini. Bisi mega kitai nya tadi betapi enggau penanggul uhh ba tempat kereja kitai kini. Enggau orang ke sama bekereja enggau kitai tauka baka enggau bos kitai empu kini. Lalu tu timpuh ke pedis timpuh ke mai penusah ngagai runding kitai. Bisi mega sekeda kitai nya tadi bisi penanggul dalam pengidup pengarap kitai. Tauka bisi penanggul sekeda kitai tu tadi enggau Tuhan Allah Taala empu. Bisi sekeda orang nyu sampai ke nyu enda arap ke Tuhan agi laban penanggul ke bansa nya bisi nyadi dalam pengidup sida iya. Nya alai ketegal nya tadi bisi maya kitai ngasai kediri asai ke nya enda ulih napi semua nya agi. Lalu bisi sekeda orang tadi nyau pandak runding ketegal nyepi pemar iya ke nyadi dalam pengidup sida iya. Ha, nya kebuah aku mai kitai ngenang dini pengarap kitai ataupun ari ni kitai bulih pengarap iya ke diguna kitai lebuh kitai betapi enggau utai ke pedis ataupun utai ke mar ataupun penanggul ke berat dalam pengidup kitai ke diatu. Enti kitai meda dalam bup Pemungkal, setengah adap ke ujung bup Pemungkal nya tadi bisi jerita siti dia pasal siku lelaki. Iya ke ngembuan pengarap iya ke luar biasa. Enda ngira nama pin utai ke nyadi dalam pengidup iya. Nya alai aku mai kitai enti kita bisi Bup Kudus dia buka ngagai Bup Pemungkal adap ke setengah ujung lalu kitai deka meda cherita siti dia pasal siku lelaki tu. lalu belajar ari iya bekeni kitai mega tau bulih pengarap iya ke diguna kitai lebuh kitai betapi enggau timpuh ke tusah dalam pengidup kitai ngambika kitai tau bisi pengarap dalam semua utai nya baka Joseph iya ke dikenang dalam Bup Kudus. Nyadi aku ngelansa jerita Joseph iya ke ditemu kitai tu ataupun jerita ti suah ditusi didinga iya ke tebilang tu. Nyadi Joseph tu tadi siku ari dua iku anak lelaki Jakob iya ti penudi. Kira ke anak bunsu iya meh ari bini ti pemadu dikesayau ke iya. Bini ke benama Rachel. Nyadi Jakop lebih agi nunjukka pengerindu ngagai Josep tu. Tu anak ti diasika iya mamai. Nyadi bisi sekali Josep tu tadi bemimpi. Lalu dalam mimpi iya nya tadi, mimpi iya nya ngayuka bala menyadi iya enggau apai iya empu sama bela nunduk nyembah iya. Nya mimpi iya tadi. Lalu ketegal iya tu tadi lebih agi dikerinduka apai, bala menyadi iya ke bukai tu tadi semua enda rinduka iya. Lalu nambahka nya, lebuh Josep nusi mimpi iya nya tadi ngagai sida, nya ti ngasuh sida iya balat agi begedika iya nyentukka sida mutus runding deka munuh iya ngambika mimpi nya enda nyadi nyata. Nya alai enda sida sempat munuh iya tadi laban bisi menyadi sida siku nagang sida iya. Lalu betukar runding sida tu tadi lalu nyual iya nyadi ulun. Kita tau macha nya dalam Pemungkal bagi 37. Nyadi iya lalu dibai orang ke meli iya tadi nyadi ulun ngagai menua Ejip. Din iya lalu nyadi ulun dalam rumah siku kepala sedadu ke benama Potifar. Okay. Lalu enda lama udah dia, Tuan Potifar tu tadi pin chukup arap ati ataupun tinggi ati uhh ngadap ataupun meda Josep. Tang ukai nya aja, bini Tuan Potifar tu pin berunding tinggi senentang Josep. Tang meh runding iya tu tadi lain lah. Nyadi Meda Josep tu enggai debai iya ngereja utai ti dikeka iya nya tadi, lalu dikalihka iya cherita nya nuduh Josep tu tadi iya ke nguji deka masung iya kenu ku iya. Lalu ketegal nya, Josep pin lalu dibuai ke dalam rumah jil. Lalu dalam jil din, Josep ngereja utai manah. Lalu dikarapka lebih agi iya nusi mimpi siku orang ke sama dijil dia. Iya tu tadi nembiak Raja Firaun empu, iya ke nyadi tukang ai irup, nyediaka ai irup raja. Nyadi udah iya nusi mimpi siku nya tadi, iya madahka raja ka ngelepaska nuan tang ku nuku iya ingat, Nuan ingatka aku lebuh nuan udah lepas. Tang meh, orang nya tadi enda ingatka Josep. Udah iya ke lepas tadi. Lalu Josep mengkang dalam jil dia dua taun da agi nyentuk ngagai raja empu bisi mimpi. Lalu enda nemu reti mimpi nya, nya baru ulun tu tadi ti ingatka Josep dalam jil din iya ke nemu nusi reti mimpi. Josep pin lalu dibai pansut ari jil, udah iya nusi mimpi raja nya tadi, lalu nerangka reti mimpi raja nya. Raja pin chukup andal enggau Josep, lalu iya ngangkatka Josep nyadi numur dua pemegai perintah, numur dua nangkan iya di seluruh menua Ejip. Enti iya dalam dunya kitai kemaya hari tu, Josep tu nyadi Perdana Menteri iya di menua Ejip. Ari jil dangkat nyadi Perdana Menteri, lalu berindik ari pengelandik Josep tu ngatur utai, lebuh. Maya taun lapar pungkang ke tujuh taun nya datai, menua Ejip bisi mayuh chukup pemakai laban udah ditugungka ulih Josep. Lalu bala menyadi Josep pen datai minta pemakai ngagai Josep, tang meh sida enda ngelala iya. Josep ngelala sida. Lalu Josep mandangka pemaruh ati, mandangka pengarap ngagai Tuhan, lalu madah ngagai bala menyadi iya, taja pin sida iya udah ngelanggurka utai ti jai ngagai iya, tang Tuhan udah ngenataika pemanah ari penyai nya tadi. Lalu pengujung iya, Josep pen ulih betemu baru enggau apai iya lalu enggau bala menyadi iya ke bukai. Lalu ko cherita Bup Kudus, sida iya pen pindah ari menua sida di Kanaan din ketegal lapar pungkang, lalu pindah ngagai menua Ejip laban Josep nyadi perdana menteri di menua Ejip nya. So utai ke ditanya kitai pagi tu, baka ni ko aku Bekeni ko nuan tau bulih pengarap ataupun ngembuan pengarap ke teguh lebuh kitai betapi enggau semua macham timpuh penusah dalam pengidup kitai baka angi Josep tu tadi. Okay, nya ti ka dikenang kitai pagi tu lalu iya keterubah ngambika kitai bisi pengarap ke kuat bansa nya. Nombor satu, serah ke pengidup nuan ngagai Tuhan. Jerita Josep tu meh jerita pengarap ti pemadu besai ti kala udah ditusi lalu selalu semampai ditusi. Pengarap Josep tu tetap meruan, pengarap ke Tuhan tetap meruan taja pin bala menyadi iya begedi ke iya. Taja pin iya udah dijual nyadi ulun. Taja pen iya dipetenahka ulih bini Potifar lalu ketegal nya ditempalungka dalam ngagai rumah jil. Taja pen iya udah enda dikingatka dalam rumah jil. Taja pen semua nya nyadi. So kitai nanya nama. Ataupun rahsia ti ngasuh pengarap Josep tu kukuh, teguh, meruan sereta idup baka nya kini. Ha, nya ti ka diperatika kitai. Siku penulis Kristian ke benama Ellen G. White, iya mandangka kunchi pengarap Josep tu dalam siti bup ke ditulis iya ke benama Reflecting Christ. Iya madahka pengarap kunchi kunchi pengarap Josep tu nyadi lebuh Josep tu ditabanka orang ke meli iya tadi nyadi ulun ngagai menua Ejip. Dalam pejalai nya, Josep tepegaika kunchi pengarap iya. Lalu ku Ellen G. White munyi tu, Josep arapka Petara Apai indai iya deka nyadi Petara iya empu mega. Lalu tekala nya dia, iya pin nyerahka diri sepenuh iya ngagai Tuhan. Lalu iya besampi minta pengibun Israel bisi enggau iya sekumbang diau di menua bukai din. Aa dia kunchi pengarap iya. Nya alai nirika pengidup. Datas komitmen ataupun penyerah ngagai Tuhan tu utai ti beguna amat dalam pengidup kitai. Laban mayuh amat timpuh ti pedis, timpuh iya ke mar dalam pengidup ti nuntung pengidup kitai nya tadi. Semua nya sigi nguji deka ngerampas penyerah ataupun komitmen nya ari kitai. Penaluk ngagai Allah Taala, pengarap dalam Iya ti enda dipeda taja enda dipeda, nya meh batu sauh pengidup Josep. Dia meh alai kuasa iya ditemu, ko Ellen G. White sekali agi madah ngagai kitai. So kunchi iya tadi ngasuh pengarap iya kuat enggau teguh. Iya nya penyerah iya ngagai Tuhan. Lalu tu meh ke nyadi sauh dalam pengidup Josep, iya ke endur kuasa pengidup temu. Sama ba pun enggau pengujung pengawa Jesus mega, munsuh iya nya Sitan bela nguji deka ngelimpangka Jesus ari komitmen iya ngagai tuju iya datai ke dunya tu. Berengkah ari menua puang din, lalu nyentuk ngagai kebun Getsemani, munsuh bebendar deka ngelimpangka Jesus ari tuju pengawa iya. Tang Jesus udah nyerahka pengidup diri ngagai Apai iya di serega lalu ngagai pengawa ti dituju iya di dunya tu, lalu iya enda ngalahka diri. Kitai mega enda tau ngalahka diri. Lebih agi lebuh kitai betunga enggau semua macham utai bangat pedis dalam pengidup kitai. Dalam buku Masmur 37 ayat 5, Serahka semua utai ti dikereja nuan ngagai Tuhan, arapka Iya, lalu Iya deka nyaup nuan. Pia ku jaku ayat nya. Nyadi tu meh semaya kitai ngagai Tuhan, iya ke patut digaga kitai tiap-tiap hari. Ok. Deka ngasuh kitai meruan nitihka jalai Iya. Baka ni ku kitai ngaga penyerahan nya tiap hari? Kitai enda tau enda besemaya tiap hari deka besampi ngagai Tuhan tiap hari, besembiang. Macha jaku Iya tiap-tiap hari kitai ke nemu macha. Iya ke enda nemu macha tadi ninga jaku Iya dibacha. Dalam pengidup kitai, kitai enda tau enda belaban dalam perang pengarap ti manah tiap-tiap hari. Nya dasuh iya dikereja kitai. Lalu kitai deka bisi pengarap dikena kitai napi maya tusah, maya pedis tiap hari lebuh kitai nyerahka diri kitai enggau penuh ngagai Tuhan. Lalu lebuh kitai mega rindu enggau pengerindu Tuhan. Ha, tu singkang ke nombor dua, rindu enggau pengerindu Tuhan. Pulai ngagai cherita Josep taji, tadi, taja pin mayuh utai jai nyadi dalam pengidup Josep. Kitai meda iya tetap mela orang lalu ibuhka orang bukai dalam cherita Josep tu tadi. Iya bekereja enggau chukup manah dalam rumah Potifar. Datai chukup arapka iya nyerahka semua kuasa dalam rumah nya ngagai iya. Iya mega si mimpi atau mimpi. Orang ke sama dijil enggau iya. Iya udah bekereja lebuh iya nyadi Perdana Menteri, bekereja enggau chukup manah taja pin dikemataka Raja Pharaoh empu ngemataka iya. Iya ngereja pengawa iya enggau chukup manah. Josep ngereja semua pengawa ti diberi ngagai iya enggau pengabis ati iya. Nadai enggau setengah-setengah ati tang dikereja iya enggau chukup. Lalu iya enda nyagi ataupun ngelakka utai ti nyadi ngelingi iya nentuka sapa iya sebagai nembiak Allah Taala. Tu utai ti penting dikingatka kitai. Anang ngasuh utai ke nyadi ngelingi kitai, keadaan ngelingi kitai, nempa kitai nyadi sapa. Nitihka utai ti nyadi ngelingi kitai. Tang, nempa kitai nyadi anak miak Tuhan ke sepatut iya dalam pengidup kitai. Nyadi genap iku orang iya ke arapka Tuhan, kitai tu kira ke dichabar meh ngambika kitai nunjukka pengerindu kitai ngagai orang bukai. Lebih agi dalam gaya pengidup budaya kemaya hari tu. Ke endur kitai tu tadi suah agi mensia suah agi enda peduli ke orang bukai ngati kediri aja. Nyadi pemutus kitai ti deka nyadi raban orang ke rindu. Endang bepelasarka dua iti pesan ti pemadu besai ke diberi Jesus empu, iya nya, rinduka Allah Taala enggau pengabis ati nuan, lalu iya ti kedua, rindu mega ke sesama mensia enggau pengabis ati nuan. Kitai ninga pesan nya dalam buku Matthew 22 ayat 37 enggau 38. Nyadi teladan ti pemadu besai senentang rindu ke orang enggau pengabis ati tu tadi, nadai orang bukai tang Jesus empu. Nama gaga Jesus? Lebuh orang ngeregang iya, Jesus besampi ke orang ti ngeregang iya. Ha, nya meh utai ke patut diteladan kitai, dititihka kitai. Rindu enggau pengerindu baka ti enggi Tuhan nya tadi. Anang ngasuh utai ti ngelingi kitai ngelimpangka runding enggau pengerindu kitai, tang sentiasa nunjukka pengerindu. Nya alai aku nanya kita, enti baka nya, nama ga nuan temu ensiban ati minggu tu tadi deh? Ninga jaku orang, meda ulah orang, gaya orang mela nuan ngasuh nuan ensiban ati? Ingatka Tuhan Jesus. Anang kia ka ensiban ati ngasuh iya besembiang ke orang iya ke ngasuh ati iya ensiban. Iya ke munuh iya pega. Nya meh ti dasuh Tuhan dikereja kitai, rindu ke orang enggau pengerindu ti datai ari Tuhan. Enti kitai ulih numpuka sepenuh ati kitai ngagai pengawa kitai, ruang bilik kitai, komuniti kitai, rinduka orang lalu mela orang bukai baka Jesus udah mela orang, nya baru kitai ulih ngembuan pengarap baka enggi Josep. Iya nya pengarap ti deka meruan bisi nengah nujah timpuh ti tusah sereta pedis. Pengarap iya ke kuat, iya kena padam pia ngapa. Tang ukai ga reti nya tu tadi, tu utai ke nyamai dikereja kitai. Sigi pedis deka ngereja iya. Tang nama dah? Tu meh kangau Tuhan ngagai kitai. Reti nya kitai bisi tanggung pengawa. Laban nya kangau Tuhan ngagai kitai, kitai mega dikangauka Iya ngasuh ngereja utai pengerindu bansa nya ngagai orang bukai. Lalu singkang ti nombor tiga, ngambika kitai bisi pengarap iya ke kuat betapi enggau penusah, iya nya kitai enda tau enda bepanggai ba Tuhan. Bepanggai ba Tuhan. Bisi siti timpuh ti amat nanchum ati kitai dalam pengidup Josep. Bala menyadi iya datai ngagai iya, lalu sida enda ngelala iya. Datai sida tu tadi meremi ba mua iya minta kasih ngagai iya ngemendarka sida iya bebelika pemakai kena ngidupka sida sebilik bala bini anak sida lebuh maya lapa pungkang nya. Nyadi tu meh peluang Josep tau bebalaska dendam enggau bala menyadi iya. Enda iya? Ti sekira iya Josep ngambi peluang tu bebalas dendam, sapa kitai ulih nyalah iya? Tang meh nama gaga Josep deh? Nyu ngasuh Josep tu tadi nyabak ba mua bala menyadi iya, lalu iya merap sida. Ya, lalu iya merap sida. Baka nya meh iya. Baka ni ku Josep ulih ngereja utai baka nya deh? Ari ke bebalas enda bebalas dendam ti iya nyu nyabak beberap. Nama kebuah iya tau ngereja baka nya? Kitai nemu semina ari kuasa Allah Taala aja iya ke endur pengidup Josep besauh. Dia iya bulih kuasa ulih ngereja utai ti bansa tu. Dalam bup Pemungkal bagi 50 ayat 20. Tu jaku Josep ngagai bala menyadi iya, Kita ngiga akal ti jai kena kita ngelaban aku ataupun ngemediska aku. Tang Allah Taala udah mutarka utai nya nyadi utai ti manah, ngambika ngidupka nyawa orang mayuh. Semina orang ke udah nyerah penuh ngagai Tuhan Allah Taala tau mansutka jaku munyi nya. Baka ni ku kitai ulih manggaika pengarap kitai ngagai Tuhan kemaya hari tu deh? Baka ni ku kitai bepanggai dia? Well, suah kitai ngasaika diri baka ti nadai bisi pengering beretan lebuh kitai betapi enggau maya ti pedis. Tau pun maya ke tusah. Ba sekeda orang lebuh maya ke bekenya nyunda berasai nguing ke belakang ngagai Tuhan lalu ninggal ke jalai Tuhan. Tu meh maya kitai mesti belajar bepanggai ba pengering Tuhan ngambika Iya aja ulih nyaup kitai nengah semua utai. Kada ne bisi sekeda bala kitai deh iya ke perlu belajar baru ya deka ngereja utai baka tu iya nya belajar bepanggai ke pengarap kitai ba Tuhan. Engka kitai suba bisi tang diatu nyu nadai agi. Dia di kitai deka belajar baru bekeni ko ngereja nya. Dalam jaku dalam bagi 3 ayat 5 enggau 6 madah munyi tu. Panggaika diri ba Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang manggaika diri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Baka ni ngambika aku tau bulih pengarap iya ke teguh lebuh betapi enggau timpuh ti tusah? Nombor satu, serahka pengidup nuan ngagai Tuhan tiap-tiap hari. Nombor dua, rindu enggau pengerindu baka enggi Tuhan. Lalu nombor tiga, bepanggai ba pengering Tuhan. Anang bepanggai ba penau diri empu. Hebrew 11 ayat 22 madahka kitai, Pengarap Josep tu tadi nyengkar jauh ngagai jemah ila dudi hari. Ukai naka nya aja. Ku ayat nya madah, Ulih pengarap Josep lebuh iya nyau deka mati, bejakuka pasal orang Israel ti deka pansut ari menua Ejip, lalu meri atur pasal chara sida patut nguburka tulang iya, rangkah iya. Tu meh nunjukka iya nya berunding jauh kin. Nyentuk ngagai pengujung pengidup iya, Josep terus manggaika pengarap iya ba Tuhan. Lalu iya mega arap penuh ke jaku semaya Tuhan ti madahka bisi hari siti ila orang Israel deka pulai baru ngagai tanah ti udah disemayaka Tuhan nya. Maya tu, Josep ke bejaku sida benung nyadi ulun ba menua Ejip, tang iya meda dudi hari orang Israel deka pulai baru ngagai tanah ke disemayaka Tuhan. Lalu pengering pengarap Josep Kunchi rahsia pengering pengarap iya bisi ditemu kitai dalam genteran jaku dalam Bup Kudus iya ke nusi jerita Josep. Pemungkal 39 ayat 2 pandak aja jaku tang padat, Tuhan bisi enggau Josep. Tuhan bisi enggau Josep. Nya meh rahsia pengarap Josep ke teguh tu tadi. Lalu baka Tuhan ke bisi enggau Josep dalam pengidup iya, Tuhan mega deka bisi enggau nuan enggau aku. Tang ngambika Tuhan sentiasa bisi enggau kitai, kitai enda tau enda dulu baka Josep mutus ati ngambi Tuhan nyadika Petara, mutus ati nyerahka pengidup kitai enggau penuh tiap-tiap hari ngagai Tuhan. Ha, nya baru Tuhan sentiasa deka bisi enggau kitai. Siti tempat kitai tau bulih pengarap ti kuat dalam pengidup kitai diatu iya nya ngingatka jaku semaya Tuhan ungkup hari-hari ti ka datai di mua kitai. Lalu sebagai orang umat Tuhan tauka sida ke nemu tauka raban Tuhan, iya ke belajarka Bup Kudus, kitai nemu. Nubuatan-nubuatan Bup Kudus udah terang madah utai ti deka nyadi dudi hari lalu jaku semaya Tuhan dalam Bup Kudus utai ti ka nyadi dudi hari lalu utai ti ka nyadi ba pengidup kitai. Lalu enti kitai bepegai ba jaku semaya Tuhan nya, pengarap kitai ka meruan teguh, kukuh, kuat enda ngira nama utai ke nyadi dalam pengidup kitai. Nya alai aku nanya kita pagi tu, disediaka nuan dalam pengidup nuan deka arap lalu ngingat lalu ngemanggaika pengarap nuan ba jaku Tuhan lebih agi jaku semaya iya sehari tu? Enti nuan ngereja baka nya, tentu Tuhan deka merekat nuan. Biar Tuhan merekat semua kitai. Dalam hari Sabat tu enggau minggu ti ka datai tu. Selamat Hari Sabat semua. Tuhan Allah Taala Apai di menua serega meri mulia puji besai ngagai nuan pagi hari Sabat tu laban kami udah ngenang pasal penatai pengarap kami dini kami tau bulih nya lalu pengarap nya endang datai ari Tuhan. Awakka kami baka Josep belajar nyerahka pengidup kami ngagai Tuhan tiap-tiap hari, manggaika diri kami ba Nuan, enda ngira nama pin utai nyadi. Awakka kami sentiasa bepegai ba jaku semaya Nuan. Lalu enggau nya, pengarap kami mega tau nyadi pengarap iya ke kuat, iya ke teguh, sampai penatai Nuan ti kedua kali. Berekat semua bala kami sehari tu. Kami besampi dalam nama Jesus, Tuhan Juruselamat kami. Amin.